Ei film-mo gom hobor. Dega jebode ibe puro guri Bible-ottun lo oye. Ei film-or udichchogane tomare huno dhormiyo songstat mijebatte no ujulor, kintu pabor andarot beradonde manuchchunore sottogan jagoron guri dinei huai anibatte olode ei film-or udichchogan. Tor sokkun alok gurinei debabo rini sa. Iyeni bekkani honna sristi gocche, je ei taragun ekko ekko guri banenei ar sigunor nangani hobor pai? Tui tare sinoj ni? Tar sombonde tui sunnoj ni? Probu olode jeda ar ononto Issor, bekkani sristi guriyebo. Tar gyananor simini nei. Salen Issorbore halloi tulona guribi? Hi murtilloi tare tulona guribi? Je Issorboi songsaran ar bek jinissani baneye, te olode sorgo ar pittimir Probu. Te manjor attoi baneye mondirot no thai. Tattun lagette dokke manjor attoi tare sebona gora no pore, karon te nije bekkunore poran ar nijessan ar bekkani di. Senotte Issorbo manjor habidengor darai baneye sonar murti, rubor murti, silor murti ar gajor murti dokke mone gorana usit noi. Adi purbe Issore sorgo ar pittimiyan sristi gocche. Issore bek jinissani baneye. Issore por ar andaran sristi gocche. Sumudro ar muro baneye. Madi ugure her ar gaj utponno gocche. Pittimit por dibatte belan baneye, redot por dibatte junon baneye, te taraguno baneye. Issore nanan doronor jib bola, pek, mach, posu ar pukjuk jat bagane baneye. Bego sejot Issore tar nijor subibo dokke guri manei sristi gocche. Probu Issore madittun dulle loinei manei juguleye. Nago holadi pun dinei jibonor nijessan borei dinei di manuccho jeda goreye. Sei porendi Issore milebo sristi gocche, tar nangan Ebi. Sugi obatte Issore tarare onek ashirbad diye. Manuj jokkene pittimit batton, Issore degilode manjo dussaniyo barer. Ar prottek jonor monot bojong somi age. Hono jon dharmik nei, ekjono dharmik nei. Bekkune Issorbore piddon ar bojong oyon. Issorbore omanyo gocchon hinotte tarar santi nei. Bek dustoloi ar bojongoi manuchun boron olak. Sandaloi, lubboloi ar bojong bappoi boron olak. Manuchun inseloi, huniloi, hocche herengkalloi, togatokkelloi ar hubappoi boron oyon. Tara olakke gob diye. Manuj sor jeye, Issor bit degiye. Barbo ullo hodani, dusto buddhi joreye. Bap ma hoda no duriye, akkol neye, bicched neye, sit nei ar doye meye sara. Issore pabor phol mrittugan di. Issoro niyomo onusare bek manuchchune norogot ononto sasti pebak.